Былырыын Таатта үрэх быһыта тоҕо баран Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэ халааҥҥа ылларбыта. Бу республика гидротехническэй тутуулара мөлтөх туруктааҕын көрдөрбүтэ. Ити кыһалҕаны туоратар инниттэн бүгүн республика ыксаллаах быһыыга-майгыга хамыыһыйата муниципальнай тэриллиилэр специалистарын түмэн кыра өрүстэр анал сэбиэттэрин мунньаҕын ыытта. Саха сиригэр 300-тэн тахса араас гидротехническэй тутуу баар, олортон баһыйар үгүс өттө өссө Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы тутуулар, онон күн бүгүн саҥардыыны эрэйэллэр. Бүгүн үлэлии турар итини быһыттарга бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын иһинэн үлэлиир мелиорация уонна уунан хааччыйыы управлениета күүскэ үлэлии олорор. Оттон кини туһааннаах үлэтэ ол бэрээдэгинэн бу тэрилтэ бэйэтин тэрилтэлэрин нөҥүө хаччы үптүүрэн ити быһыттары көрүөхтээх диэн. Онтон бу бүгүн мунньах түмүгүнэн биһиги дьэ балаһыанньалары хайтаҕын билиэхтээхпит, онтон арааһа эбии дьаһаллары иҥин ылыллаллара буолуо. Быйылгы навигация Саха сирин өрүстэринэн таһаҕаһы тиэйии кээмэй 15% үрдүөҕэ. Бу Өлүөнэ аллара тардыытыгар Газпром компания кэлбитинэн быһаарыллар диэн республика правительствотын навигацияҕа бэлэмнэниигэ туһуламмыт бүгүҥҥү мунньаҕар этилиннэ. Үлэ элбээбитинэн флоты 719 суудунаҕа диэри улаатынардылар. Мунньахха экология куттал суох буолуутун программатын оҥоруу, таһаҕаһы тиэйии сүрүннүүр оперативнай штабы үлэлии туһунан дьүүллэстилэр. Тыа хаһаайыстыбата чуолаан ынах сүөһүнү аҕыйахпат туһугар чөлүгэр түһэрии үлэни ыытарга республика Ил Дархана министиэристибэҕэ сөптөөх программаны олохтоох өйөбүлү олохтоон өйөбүлү тэриниилээх хаһаайыстыбаларга оҥорор туһунан ааспыт сылга этэн турар. Программа бастакы хамсааһынын туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Республика үрдүнэн бүгүн 96 тэрилиилээх хаһаайыстыба 30 тыһыынча кэриҥэ хороҕор муостаҕа тутан олорор. Сүүстэн тахса сүөһүнү көрөр-истэр биирдиилээн хаһаайыстыбалар кадр тиийбэтиттэн, кредитка ыктарыыттан дохуот аахсыахтарын оннугар сорохтор ороскуотка тэбиллэллэр. Бу үлэһит орто хамнаһын республика үрдүн республика үрдүнэн орто хамнас кээмэйин кытары тэҥнээн көрөр өй буоллахпытына тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлиир дьон хамнаһа үс түөрт төгүл кыра. Холобура, статистика көрдөрүнэн республика үрдүнэн саамай аччыгый хамнастаах тыа хаһаайыстыбатын үлэһитэ. Онуоха тэриниилээх хаһаайыстыбалар улахан хотоннору үлэҕэ киллэрэргэ хаалбыт иэстэрэ уонна уот, күүс төлөбүрүгэр ыктараллара биллэ оҕуста. Биһиги уопсайа 160-тан үөһэ ыанар ынахтаах хаһаайыстыбалары программаҕа киллэрэр этибит. Ирдэбил быһыытынан оннук турбута. Онон ти ирдэбилгэ эппиэттэһэн уопсайа бу бастакы отборунан алта хаһаайыстыба бу программаҕа кыттан билигин үбүлээһиннэрин ыланнар, тон үлэ үлэни-хамнаһы тэринэн үлэлээн эрэллэр. Орускуот чааһын аччатарга, хамнаһы үрдэтэргэ улуустар үс сыллаах программа оҥорсуохтаахтар. Манна хаһаайыстыба сүүстэн тахса сүөһүлээҕэ, бэлэм механизированнай хотоннооҕо уонна үс сыл иһигэр сүөһүнү аччаппат туһугар үлэтин былаана ааҕыллар. Ити үс направлениенан иһин барыта эбэр буоллахпыт. Ити этиллибит үс направлениенан. Холобур, хамнас өттүгэр уонна ити именно поголовье улаатыннарыахпыт уонна ити энергосберегибит туохпут именно оборудованиебытын уонна ити газификациябытын хайыннараммыт арии более экономичныйга көһөрүн киһи. Маны сэргэ хаһаайыстыба оҥорон таһаарар бородууксуйатын толору батарарга муниципальнай тэриллиилэри кытары сөбүлэҥнээх, чопчу былаанын көрдөрүөхтээх. Программаҕа киирбиттэр хас биирдии сүөһүлэригэр 20 тыһыынча субсидия көрүллүө. Бу харчыны хаһаайыстыба ылларына уже чуолкай бэйэтин затрататын уже сабынар, дьонун чуолкай хамнастыыр кыахтанар. Бу сылга бастыгынан үбүлээһиҥҥэ көмөнү алта хаһаайыстыба тутаары олорор. Онтон программаны сиһилии илдьиритэн ырытыыга бүгүн тыа хаһаайыстыбатын министерствота бары улуус бэрэстэбиитэллэрэ кыттыылаах семинар ыытта. Сарсын государство өйөбүлүн ылбыт Тумул, Хоту кооперативтарга тахсан үлэлиэхтэрэ. Алексей Семенов, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай. Ыраас уунан хааччылыы нэһилиэнньэ тыын боппуруостарыттан биирдэстэрэ. Ньурба улууһугар ууну ыраастыыр станциялар сыыйа үлэҕэ киирэллэр. Салгыы биһиги Ньурбатааҕы корреспондеммыт Лина Семенова. Уу олох төрдө. Хайа да улахан мунньах бэбиэскэтигэр турар сүрүн боппуруостартан биирдэстэринэн нэһилиэнньэни ыраас уунан хааччыйыы буолар. Онон бу өттүгэр сыллата үгүс өрүттээх үлэ ыытыллан, үп көрүллэн, ууну ыраастыыр станциялар арыллалларыгар болҕомто ууруллар. Кыамталарыттан хитрый кыамталар хаамы кыамталар таҕыстахтарына биһи бу Октябрьский нэһилиэк энергетик кварталын икки эҥэлэйэн ыраас уунан хааччыйыы боппуруоһун быһаарыахтаахпыт. Билигин тэҥҥэ өссө хэттэ нэһилиэккэ үлэлэр тутуу үлэлэрэ бүтэн эрэллэр, сыахтар сыахтар кэннэрэ. Саҥа арыллыбыт ууну ыраастыыр «Кристалл» тэрилтэ салайааччыта Александр Борисов балайда уһун кэмҥэ Ньурбатааҕы хомунаалынай ситим диэн салайар компания дириэктэринэн үлэлээбит буолан, нэһилиэнньэни ыраас иһэр уунан хааччыйыы кыһалҕатын чопчу билэр киһинэн сыаналанар. АЛРОСА линиятынан ылан биэрбиттэр. Администрациялар дьиэтин тутан, оборудованиетын аҕалан, установкалаан, пусконаладкатын ыытан бу үлэҕэ киллэрдибит. Станцияны арыйыах иннинэ маҥнай проба ылан Владимир куоракка ыытан лабораторнай чинчийиини оҥотторон, чопчу иһэн олорор Бүлүүбүт уутун ыраастыырга туһуламмыт фильтрдэр ситимнэрин кылгас кэм иһигэр аҕалан туруоран, олохтоохтору ыраас уунан хааччыйа олороллор. Ньурба иһигэр өссө биир станция соторутааҕыта арыллан, скважинаттан хачайданар ууну ыраастаан, энергетик кварталын олохтоохторугар тириэрдэр. Лина Семенова, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениетэ, Ньурба. Тыа дьонун саамай улахан кыһалҕата олох-дьаһах хаачыстыбата, оттон уотунан сылааһынан хааччыйыыны тэрийии уонна ол төлөбүрэ нэһилиэнньэҕэ охсуутун чэпчэтии улахан суолталаах. Республиканы гааһынан хааччыйан олорор Бүлүү улууһун сорох нэһилиэктэрэ күн бүгүнүгэр диэри маһынан оттунан олороллор. Бүлүү улууһа бүтүн республиканы гааһынан хааччыйан олорор, ол да буоллар билигин даҕаны улуус аҕыс нэһилиэгэ маһынан оттунан олороллор. Бу тыа сиригэр олорор дьоҥҥо улахан кыһалҕа. Төбөҕө көрөргө курдук саһаанынан отто олоробут. Сылга 35 куб мас киирэр, онтубутун отто бу икки оһоҕунан оттобут. Бу аҕам оҕонньор бу турар бэйэтэ. Кини бэйэтэ бэйэтинэ сылдьыһан мас мастаһар, от оттоһор. Инньэ наһаа кыһалҕаны көрө олоробут. Бу гаас киириэх буолан адьаханы эрэнаһан ыйдьыйбыт урут эрдэ оҕус. Онтон онту киирбэт буолан албыта. Онтон квартальнай котельная вещайдаабыттар, онтубут эмиэ киирбэтэҕэ. Халбаакы нэһилиэгин олохтоохторо быйыл кыһыҥҥа дылы дьиэлэрин маһынан оттон ититинэн кэллилэр. Онтон күн бүгүн бу нэһилиэккэ уотунан ититии киирэн, бу көрөр 205 киловаттаах трансформатортан номнуо сүрбэ биэс ыал уотунан ититиигэ холбонно. Үчүгэй сынньалаҥ, үөрүү-көтүү, оһох оттубаппыт. Мас мас мастыыртан иһин сынньанныбыт быһыылаах диэммитсин. Хас да сылы быһа мас мастаан оһох оттоон, ханна эрэ бараары кэлээр гыннаххына оһоҕуҥ айдаана. Билигин спокойно баран кэлэҕин, холбоон кэбиһэн баран. Инникитин уот күүһүрдүүтүн үлэтэ ыытылыннаҕына, бүтүн нэһилиэк барыта уотунан ититиигэ толору көһүөҕэ. Ол эрэн Халбаакы олохтоохторо син биир маһынан оттуллар оһохторун уот барар түгэнигэр наада буолуо диэн көтүрбэт санаалаахтар. Оһук, оһоҕу хаһан да көтүрбэппин. Ханнык да балаһыанньа. Оһох баарын тухары биир оһохпут оттобут. Оһохпут тыаһын истэрбит син наада. Батареябыт син биир тоҥмот. Оһохпут баарын тухары. Уотунан ититиигэ холбоммут ыаллар чэпчэтиилээх сыананнан төлүүр буолуохтара. Ол курдук биир киловата биэһэн биэс харчы. Онон мас мастаан ойууртан тиэйэн киллэрэрдээҕэр бу тыа дьонугар чэпчэтиилээх сыананнан уотунан ититиллэн олороллоро абыраллаах буолуоҕа. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүү улууһа. Саллаат эһэбэр сурук диэн күрэскэ республика араас муннугуттан туҕуһун үс сурук киирдэ. Кыайыы 70 сыллаах өргөдөөх бүлүүн көрсө Национальнай библиотека гуманитарнай салаатын үлэһиттэрэ үөрэнээччилэргэ фроҥҥа сурук суруйтардылар. Оҕолору 14 сааһыгар диэри уонна онтон үөһэ саастаах диэн икки бөлөх хараардылар. Манна Дьокуускай, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Сунтаар, Үөһээ Бүлүү, Аллайыаха, Уус Маайа оҕолоро суруйууларын ыыппыттар. Дьүүллүүр сүбэ айар үлэ ис хоһоонун, тылын-өһүн ураты идеятын сыныйан көрүөҕэ, бастыҥ үлэлээх оҕолорго анал бириис туттарыахтара, оттон үлэлэрэ библиотека сайтыгар тахсыаҕа. Олоҥхо уонна күн дойдутугар айымньылаах айан бүгүн Комдрагмет саалатыгар дэгиттэр талааннаах көмүсчүт скульптор Александр Манжурьев айар быыстапката арылынна. Кини дьикти кэрэ үлэлэрэ төрүт үгэһи кытта ситимнэнэн ураты философскай ис хоһоонноохтор. Маастары кытта биһиги корреспондеммыт көрүстэ. Дьонум культура үлэһиттэрэ. Бүлүү Халбаакытыгар кулуупка үлэлииллэр, кинилэр мин буоллаҕына кинилэри батыһа сылдьабын. Ийэм театрдаах, кукольнай театрдаах, онно кукулаларын папье-машинанан оҥорор этилэр. Мин батыһан көрөр. Улахан баайы төбөлөөх, онно кып-кыра илиилээх, тарбахтардаах, эмиэс баайы онно оҥорооччулар. Ийэ-аҕа холообот холобура Александр Манчжурьевы айар аартыкка үктэннэрбит буоллаҕына, дьэ ол уран үлэ хайдах үөскүүрүн билээри дьоҕус мастерскай аанын сэгэтэбит. Үрүмэччи диэн ааттаах үлэ билигин маастар киһи санаатын ымыыта. Уран үлэ быһыыта-таһаата бастаан пластилинтан ойууланар. Хоро үлэ буолла сылы-сылынан турар, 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 чугаһааммын кыратык маннык. Бу холобур, бу, бу, бу үлэни ынырык уһуннук оҥордум. Үрүмэччи көтө-дайа тырыбыныы арыый эрдэ буоллаҕына, боруонса таастан кутуллар таба кыыл сотору силигэ ситэр чинчилээх. Итиэннэ уус харах, уран тарбах көмөтүнэн араас өҥүнэн кустуктана оонньуоҕа. Александр Манчжурьев учууталларбар табыллыбыт киһибин диэн этэр. Олоҕун дьолуота тардан Намҥа педучилищеҕа, салгыы Улаан-Үдэҕэ үөрэммит сыллара бастыҥтан бастыҥ маастар учууталлары көрүһүннэртээбитэ. Ол гынан баран айар умсулҕан көҥүл көтүүтэ академическай үөрэҕи үрдүнэн дайар. Ис санаа, мындыр толкуй сүүс араас хааччахха иҥнибэккэ ыраах ыырдарынан көччүйэр. Харандааһыттан саҕалаан бу кутуутугар дылы оҥороҕун. Кутан ону ол полировкатыгар дылы холобур. Ол хаамай туга буолуо, ол иһин хайдар үлэлэрин иһин тыыннаах курдук булаллара буолуо диэн. Күндү көмүстэн биитэр боруонса таастан кутуллубут, ардыгар сэлии муоһуттан чочуллубут үлэлэр дьэ чахчы субу тиллэн кэлэн саҥаран-иҥэрэн, кэпсээн-ипсээн барыахха дылылар. Өбүгэлэрбит хайдах сайын саҕалыай диэн кус түөһүнэн сылыктыыллара, эбэтэр куобах төбөтүн уҥуоҕунан эмиэ билгэлиэххэ сөп. Онтон ол төрүт үгэс искусствоны кытта дьиктитик дьүөрэлэһэр. Бэйэтэ туһунан айымньы, произведение. Онон хас биирдии үлэҕэ үрдээх элбэҕи кэпсиэххэ сөп, үрдээх элбэҕи билиэххэ сөп диэн. Улуу олоҥхо фольклор муҥурун булларбат тиэмэ эрээри, Александрга сүрэҕэр саамай чугас. Ол иһин да буолуо, бэйэтэ бэйэтиттэн сиэтиллэн, саҥа үлэ үөскээн тахсар. Биир оннук бөлүһүөктүү көрүүлээх үлэтэ Куоҕас билгэтэ диэн ааттаах. Сүрүн герой ойуун кутуруксута. Ол гынан баран кини айылҕаттан бэйэтэ ураты улахан айдарыылаах. Дьэ ону Куоҕас билгэлээн этэн биэрэн кини аартыга арыллар. Онтон худуоһунньук ол үлэтин Куоҕас суола диэн ааттаабыт. Дэгиттэр талааннаах киһи үлэтэ ханна киэҥ көрүүгэ тардыллар да, онно үгүс киһи хараҕын хатыыр. Франция, Германия, Англия, Польша, оннооҕор Индия, Япония чааһынай коллекцияларыгар Александр үлэлэрин эмиэ көрүөххэ сөп. Дириҥ өйдөбүллээх буолан барыта хайдах эрэ алгыстаах, харысхал курдук илдьэ сылдьыахха сөп дии саныыбын. Барыта киниэнэ оннук. Мин маннык киирдим көрөн истим уже баран хаалабын. Уже ханна эрэ атын сиргэ тиийэн, атын үйэҕэ тиийэн, чэ, Александр уратыта итинник. Талаан удьуорунан утумнанар, сыраластахха чаҕылыйа күлүмнүүр. Ол барыта бар дьоҥҥо ананнаҕына, худуоһунньук айылҕаттан анаммыт аналын толордо диэн буолар. Александр Манчжурьев дьэ оннук кэрэни айа-тута, үйэлээҕи үксэтэ сылдьар. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы бириинэ Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөхэ диэри.